Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, aijja onorár muúntu endilla hóbor loi házir óiyi de báin, endilla hóbor loi házir óiyi báin, házir ói onorá ziín tuwór báin, Irane beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Israilor mazé báin. Házir báin onorá fuañitta thík 4ta baze video upload goijjí. Tó báin onorá ibá sairé hámaká saibá, mazé beca beci e video ibá loi taalluk gorí hóbor ókkol asé, iín saibá. Buijjó né, yar baade onorá ibá saibá video. Tó báin, hoóila cúruttún Iranor torfóttún beca beci misail loiyóre, drone loiyóre, tó báin, ziín hámla goijjé, onorá raitta báin, fuañitta, fuañitta hámla goijjé de, hámlar video Iranottún báin, drone ókkol, misail ókkol Israilor ikká zadde onorá video agottún só. Tó báin, hás gorí video mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, etó dhoóñr de, etó dhoóñr de onorá hoóidde endilla hóbor eri tuwaidde onorá en hoibá. Tó báin, hás gorí onorá zadde deikkó de, yar baade foredde video só báin, Israilor mazé fuañitta zibá hámla goijjé Irane, ibá foredde hámla, beci dhoóñr hámla goijjé, onorá báin foredde video só. Imale. Tó báin, maredde video, foredde video bekkún saiyó. Yar baade báin, Iranor IRGC torfóttu dawa goijjé de Abraham Lincoln báin, ziyán aircraft carrier asé, yíanor uore hámla goijjé drone loiyóre. Kamiyabir sáte yíanor uore hit óiye en hoiyóre hoiyé báin. Hás gorí yar fore zetót Irane yíanor uore hámla goijjé, hit óiye, yar baade ziyán Abraham Lincoln asé yían 1000 kilomitar fissá lori giyé en hoiyóre hoiyé báin. Doriyat fura Iranor dháka accíl, zetót hámla goijjé, yíanor target gorí hámla kamiyabir sáte foijjé, etunor mazé 1000 kilomitar fissá aircraft carrier ziyán asé yían dúre giyé en hoiyóre báin. Iranor IRGC torfóttu dawa goijjé, onorá report ziyán dekór yían óilde Iran military monitor torfóttu report yían tullé. Beci dhoóñr hóbor báin, aró dhoóñr dhoóñr ókkol beca beci, aró dhoóñr beca beci hóbor ókkol asé, onorá ahir foijjonto só. Tó báin, hás goríyore Irane ziín hámla ókkol goijjé Israilor uore, íin loi onorá só, video ókkol, sóbi ókkol, onorá report ókkol só. Tó báin, hás goríyore ziín hámlar video de, foredde video ziín goijjé báin, Folostin manúic ókkole goijjé de, Israilot zai foredde thaimor mazé goijjé de, aiyér de thaimor mazé, foredde thaimor mazé goijjé de báin, buijjó né? Kintu Israilor bútore ziín video ókkol aiyér, íin uggúa duwá báin, manúic ókkole sur gorí, media ókkole sur gorí, uggúa duwá íin loi aiyér de báin. Noóile ze hámla gin ór, e hámlar video zodi sóbi zodi aitó, añára dekítám báin, Israilottu hoilla luksan ódde yían. Tó báin, íin zetará sóbi video gorédde asé, íinore manúic ókkole arrest gorér, gireftar gorér, Arob decót de Israil. Añí foila video zibá 4ta baze tullí, fuañitta, yían mazé íinore mazé explain goijjí, onorá video hámaká saibá, yían mazé hoiyí báin, Israile, buijjó né, manúic ókkol ziíne video banadde asé, Yahudi ókkol, íinore arrest gorí félar, media ókkolore arrest gorí video banadde yían olla buli tolla video muúntu no aiyé de cúndor gorí. Tó báin, házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde sirif Israilor uore ar endilla sirif aircraft carrier uore hámla goijjé hoi dawa goijjé. Onorá to Israilor uore hámla goijjé, onorá to video dahái félai. Aircraft carrier uore hámla goijjé hoi Iranor torfóttu dawa goijjé. Tó báin, onorá report ziyán dekór, yían óilde raitta endilla Amerikar base ziyán Kuwait asé báin, yíanor uore ekkán hottór hámla goijjé báin, hottór hámla goijjé. Video só, onorá só, video ekkána gorí ba 2 second, 3 second video de sola buli ore. Añí onorá video ibá ókkol screenshot loi onorá só, screenshot or mazé sóbi ziyán asé, yían loi dahá zadde Irane hottór hámla goijjé. Ze Amerikar de Israile hoódde Iran norom ói giyé goi, ei Israile de Amerikare báin Irane hon kisimor hondilla cúndor gorí hottór hámla gorí juab der onorá só. Añí onorá video ziín dahái noilde fuañitta goijjé de hámla báin, fuañitta, fuañitta. Hottór hámla goijjé de. Iran bóle norom ói giyé bóle Iran to misail de, añí onorá foila hotó hóbor ma hoiyá. Hoitó 3% hoto drone homi giyé goi. Baade 80% 100% de misail ziín asé homi giyé goi, hoiyé Amerika Israile hoi. Homi giyé goi. Kintu báin fuañitta report ma yían hoiyé de, Iran to beca beci hátiyar ókkol aijjó foijjonto asé hoiyé dawa gorí de yían hoiyé. Tó báin, házir arekkán sobse beci dhoóñr ar onorá to fúnile jozba baribo de endilla hóbor báin. Iranor foreign minister torfóttu mediare hoiyé de, mediaye zetót sual goijjé, Amerikaye ground force félai dibo hoór Iranor mazé, ground force meçittú hámla goríbo hoór, yían tuáñra ki hoó hoiyé mottor. Iranor ze foreign minister asé de, íba juab diyé de, añára yían saidde, añára toiyar así, yían hoódde báin. Añára toiyar así, añára yían saidde, añára decót ziín force ókkol asé, íin ítaralla bóli entezar gorér, Amerikar ground force ziín asé, íinolla bóli entezar gorér. Tó báin, sirif foreign minister hoiyé de no báin, onorá só, yar baade tweet ziyán aiyér, yían óilde Ali Larijani, zibá óilde security advisor of Iran, supreme leader zibáre fura fur Detail ibáre átot mazé di giyé, moribar, cóhid óibar agottún ibáre hoi félaiye báin. Keén keén gorá foribó báin, íba nize tuli hoiyé de. Añárar decót zin fous ókkol asé, iíne entezar gorédde. Iíne entezar gorédde, Amerikar ground force ólla buliyóre entezar gorédde hoiyé de báin. Entezar gorédde. Iranor foreign minister báin social mediar muntu interview mazé onora zibá media deikkó, report iánor tole asé de iánot. Ei iánor mazé foreign minister añci añci hoiyé de báin, añci añci hoiyé de, añárar decór fous zun asé, une entezar gorédde, Amerikar ground force zun asé, un gulibálla buliyóre entezar gorédde. En hoiyé báin fura duniyar muntu media mazé báin, live media mazé. Íbar torfóttu direct en hoiyé báin. Sirif íba no, onora report ekkán deikkó de Ali Larijani, Security Advisor Council or. Íbar torfóttu hoiyé de, entezar gorédde en hoiyé báin, direct hoiyé de. Iínore hoó de power, iínore hoó de himmot báin, iínore hoó de imanor jozba, iínore hoó de. Tobe hazi ekkán sobse dhoóñr hóbor, Kuwaitor mazé dhoóñr hámla ókkol goijjé, Kuwaitor embassy or uore hámla goijjé, Kuwaitor embassy báin officially Amerikar torfóttu báin ehón suspend gorí félaiye, bon gorí félaiye báin, hazi Kuwaitor mazé no. Illa Saudi Arab mani Arob decór mazé illa ki asé, illa Amerikar embassy asé. Iínore báin officially ki gorí félaiye, bon gorí félaiye Amerika báin, kiyólla hoilé embassy r uore hámla ókkol goijjé, military base ókkolor uore hámla ókkol goijjé báin. Tobe hazi ekkán beci dhoóñr hóbor asé, beci dhoóñr, etó dhoóñr, etó dhoóñr, ekkán sobut só report só loi ainní, onora hámaka hóbor gán saiba, yián óile ahérator hóde hóbor, dótolla buli añí hotár muror mazé ahérator hóbor yián hámaka hoiyum. Tobe hazi Amerika saf bon gorí ore, asté asté Middle East ottu zin ki ókkol asé, dhoóñr dhoóñr officer ókkol asé, ambassador ókkol asé, iínore nelai nelai loi zargói. Kintu báin public ókkol zun asé, unore hoó de tuáñra nizor nize nelogói, zene fare ene, er tuáñrare basaibar cómoi nai. Public ókkolore hoó de Amerikar zin citizen ókkol asé Middle East or mazé, Arob decór mazé, tarare hoó de tuáñra nize zengói fare engói nelogói, tuáñrare nelaibolla cómoi nai. Nizor fun basai no fare, fun tuáñra engói basai engói hoó de. Tobe hazi Irane zendilla gorí hámla gorédde hálot dekíyore, Irane missile ókkol zadde, rocket ókkol zadde, forer din dekíyore báin hazi Iran, illa hazi Iranor missile edde drone or hálot dekíyore, illa Israelor ze manúic ókkol asé, iín beca beci dhora báin, beca beci tarar hálot hóraf ói zargói, tarar bútore petor gú faní ói zargói. Buzó né, zeto endilla mamala ói zargói, onora só, Prime Minister Office, Prime Minister of Israel ziba asé, mani Israelor Prime Minister or torfóttu, Netanyahur office or torfóttu hoiyé de, mani tuáñra manúic ókkol no dhoraiyó, añára zendilla zendilla hoóir endilla goró, tuáñra to bilkul dhora no foribó. Hoó de Iranore to ítara criminal hoó de, mani hóraf dec en hoó de. Tobe ítara hoó de tuáñrare bout kessú goríbolla saibó hoó de, tuáñrare hoó de dhomki dibo hoó de, tuáñrare pressure banaibó hoó de. Safety hoó de, tuáñra safety, añára zendilla zendilla hoóir, endilla endilla goró hoó de. Ítara tuáñrare maribólla saádde hoó de. Endilla báin boyan ókkol der bái. Toi yián loi saf ói zargói de hondilla hoilé, Irane hámla gorédde, cúndor gorí hámla ókkol gorédde, zin báin kamiyab ór, kamiyab. Ehón beci kamiyab ór de kiyólla hoilé, onora hotá hoiyí de yián ódde. Honnán interceptor. Zin oñsé de asé, interceptor asé, iín bilkul Amerika di zara to homi zargói báin, hazi loi re Ukraine o ehón zongor mazé aái zaito sar báin, aái zaibo en hoór báin. Ukraine o ziba Zelensky asé, ítare hoiyé de bóle Donald Trump e, hoó de tui to hoó de Iranor zin drone ókkol asé, Shahed drone asé, Shahed drone, zin Shahed drone asé, iínore hoó de tottú mariyar experience asé, Russia zehetu Ukraine ore estemal goijjé drone iín, illa Russia Ukraine ore mari mari félaiye, Ukraine ottu experience asé. To Donald Trump hoó de tui ai, tor mani expert ókkol di fela, Middle East or mazé Shahed drone iín añára uñsi no farir, Amerika hoó de tui aiyóre féla gai. Engori hoi báin, toi foila to Ukraine hoó de thík asé, añí aiccú, añára manúic ókkol di felair, kintu ekkán corot asé. Hoó de Russia de añára zong bon gorá foribó hoó de Amerikattu. Amerikattu ar de Amerikattu miliyóre hoó de noóile añárar modot gorá foribó, hoó de noóile ki gorá foribó? Asé nai, tata no niki? Foila nize baze nizor mukó hoiyé de, giya Ukraine or president e, hoó de Arob decore añí modot goríbolla razi así, toiyar así. Toi ehón Amerikai hoó de óile añí modot goríbolla zaiyum. Zeto Amerikar Donald Trump e hoiyé, ítare hoiyé mote íte hoó de añí modot goijjum, inor bodolar mazé añáre en en gorá foribó. Toi añí modot goijjum, hone hoó de Ukraine president hoó de, buzó niya? Toi hálot bekkúnor bútore norom bái, añí ete mukór uore hoó de, fetor bútore fottí Europe decor gú norom bái, saf gorí norom ói giyé. Iran hámla zin goré de dekí bái, in hámla in goré de hálot in dekí bái, honó ekkán dec aite saibo né, zin dec aiyé de asé, zin in fighter jet ókkol Iranor hámla goittó aiyé de no, Iranor hámlar uñsíbolla aiyé de. Iranor uore hámla goittó aiyé de no, hámlar uñsíbolla aiyé de. Buzó niya? Toi hás gorí dec ókkol in aibar agottú hoó, añára Iranor hámla no goijjum, en hoó, añára hámla uñsíyum de, en hoiyóre aiyé de bái. Ar giya bade hámla goille goruk, kintu ítara dhore bái, uán hoi félar, hámla uñsíyum en hoi. Toi onora hoi British aái giyé goi, France aái giyé goi Arob decor mazé. Toi endilla Ukraine aibó hoiyóre hoiyé, endilla juab diyé Donald Trump ore. Tobe házir Iranor torfóttu añára hoilam de, dawa goijjé de, yián Iran, Amerika inkar goijjé de, añára US Central Command officially bái ziyán endilla Iranor torfóttu hoiyé, endilla ekkán fighter jet félaiye hoiyé, yiánor bái añára inkar goijjé, yián sóiyi no, yián hoiyé bái. Iran, Amerikar torfóttu officially inkar goijjé, kintu bái inkar goríleyó, kintu bái dhoóñr dhoóñr media ókkole kúlasa goijjé, honnán hoilé sóiyi sóiyi. Amerikar arekkán fighter jet Irane félaiye de yián. Ó, yián dhoóñr dhoóñr media mazé hóbor yián muúntu aiyé, kintu Amerika inkar goré. Tobe kintu añára hoi faro de Irane bái cúruttu lóti e foijjonto misá hoi de, misá hotá hoi de ekkán to dehá za no zar. Irane foila cúruttu dawa goré, Amerika inkar goré, sóbut faile motto Amerika baade accept goré. Ói mani lo, ói añárattu luksan óiye de. Eén hoóre fisóttu mani lo de. Te etolla buli hoóre, ehón Amerikar iín sóiyi no, Amerikar beca beci misá hotá ókkol hoór. Beca beci misá hotá, Amerikar dhoóñr dhoóñr news channel ókkol asé, media ókkol asé, iín Amerikar beci dhoóñr dhoóñr misá hotá ókkol hoó abar. Te fura duniyar beci sá maincé media iínoré sá, te beca beci misá hóbor ókkol zar dilla lok fa zar. Endilla onorár hañsé beci asé de, onorá to beci AI video só de YouTube ottu. Bout maincé ar hoó de Iran hondilla hamla goré. Añí to bazi AI video gorí añálla, uzan aró mata mazi de féla. Tobe hás gorí ore endilla Houthi group zibá asé, Ansarullah Houthi group or commander ibár torfóttu hoiyé de, añára ehón mani añára ehón toiyar óiya. Añára ehón toiyar óiya, zin Amerika, Israel, Iranor hálot ókkol zin soledde asé, aggression ókkol mani zin fight ókkol goredde asé. Toi añára yó hoó fight goríbolla Amerika Israelor fúañti añára ehón ebbe toiyar óigiyoi, mani trigger or uore. Añára kibábe hamla goijjum, keéngori goijjum, iín óilde ehón añára tebil or uore. Añára ze honó thaimor mazé Israel de Amerikar hálot iín sair, Israel Amerikar zin hálot soledde asé, añára iínor uore endilla ki gorí farir, fight goríyum. Mani añára toiyar óigiyoi, hoibar nize Ansarullah asé Houthi group ibár torfóttu hoiyé, házir Houthi group or torfóttu asé dhomki ókkol der, kintu toiyar óigiyoi, Houthi group ibá hámaka hálot sair hamla goríbo. Kintu bái ehón zibá Hezbollah group asé, ibá hamla gorá already cúru gorí diye, Erakor mazé zin militants group ókkol asé, militias ókkol, iín bái Amerikar uore, sis ókkolor uore hamla goijjé. Tobe hás gorí Europe e zodi Amerika Israelor zin jong goredde asé, iínoré join goredde óile, tobe Europe decor zin sis ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr Saudi Arabia sis ókkol asé, endilla Erakor mazé iínoré hamla goríbo, héngori Erakor zin group ókkol asé, iíne Europe decoré dhomki diye, join no goríbolla buli, jongoré join no goríbolla buli, Iranor hamla goríbolla héngori hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, mani Iranor zibá Masud Pezeshkian president asé, ibár torfóttu Kurdistanor elakare, endilla Kurdish group zinore Amerika Israele hátiyar ókkol de asé Iranor hamla goríbolla buli, ítarar uore bái beca beci hamla ókkol goijjé Iranor torfóttu. Hamla gorí baade bái zibá president asé, ibár torfóttu cúndor gorí nisi asé hoódde, tuáñra añárar beca beci history mazé beca beci sáñt ókkol diyó bái, en hoiyóre hoiyé bái, mani tuáñra ki no goijjó Israel Amerikar sáñt bilkul no diyó en hoiyóre hoiyé. Tobe hás gorí zin Kurdish group asé bái beci bahadur manúic ín, Kurdish Sultan Salahuddin Ayyubi, onorá ze bahadur asé, onorá yar age lok fai bólle Kurdish musolman, Kurdish musolman, Kurdish group zin asé, Kurdish manúic ottu bái, Kurdistanor manúic zin asé, unottú beci himmot asé bólle bái, beca beci himmot asé. Tará Turki loi de jong goré bái, group ibá, beca beci powerful group bái ibá, himmot bái, duniyar mazé himmot bekkín. Toi group ibá beca beci himmot asé. Kintu Iranor torfóttu onorá hoi fare Iran e zin hálot or, iín óile honikka háre, Amerika dun hári dile Kurdistan, e Kurdish group ín háribo né. Toi iín bái nisi asé hamla goijjé, abar nisi, nisi bái hoódde tuáñra bilkul folai solai no goijjó, tuáñra beci añárar yar age history mazé beca beci sáñt diyó. Te tolla buli tuáñra añára sai, mani tuáñra cúndor gorí solafira goró, tuáñra bilkul ki no goijjó, Amerikar hálotor mazé aiyóre tuáñra ki no goijjó. Mani hamla goríbar hotá tore no, kintu ibár torfóttu tuáñra añárar beci yar age sáñt diyó de manúic, history mazé. En hoiyóre hoiyé. Tobe hás gorí Amerika de Israel miliyóre andadum hamla gorí Iranor mazé. Ziyán Bashar hoiyóre ekkán elaka asé, bái céher asé, yíanor mazé Amerika de Israel miliyóre beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé. Tobe hás gorí Amerika de Israel hamla no gorédde no, Amerika de Israel ze hamla ín gorér bái beci dhoóñr ín. Iranottún mara nasa dhoóñr bái. Hás gorí hamla beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér. Kiyólla fighter jet zin asé ín loi direct zai zai gorédde tolla buli re. Zin drone loi maredde ín Iran beci cónsi félar, missile durottú maredde loi cónsi félar. Tobe hás gorí zin fighter jet ókkol féladde asé. Tobe fighter jet ki bekkín cónsi félar né bái? Fighter jet hodin bái beci beci solo onorá to hoi faro. Ede dekíba, abas intu fúniba, kintu fighter jet dekíba dúr, 4 mail dure. Onorá iyót abas fúniba, fighter jet 4 mail dure dekíba. Tobe endilla solede fighter jet félai de hámaka masé ín hamla gorí aizagói. Tobe hás gorí tolla buli ore Iranore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goré, zine zine public ókkol beca beci mara za Iranor mazé. Tobe hás gorí ore Arob decor de Iran milai ore ekkán total report añár muúntu aiccé. Tobe onoráre total hondún manúic hon zaga hon zagat mara giyé yíanoré hoiyúm. Yá bade bái hás gorí onorá ziyán sobse beci dhoóñr hóbor buli hoiyér, e hóbor yíanoré añí onoráre hoiyúm. Tobe Al Jazeerar report mutabek total manúic Israel de Amerikar hamlar zoriya Iranor mazé hodún manúic mara giyé, yían onorá fúno. Onorár binná zibá hóbor upload goijjí, íbar mazé onoráre report hoiyé. Hodún en hoilé 1213 zon. 1230 zon manúic Iranor mazé Israel de Amerikar hamla gorar zoriya public manúic mara giyé, maiyafuain de gurafuain beca beci mara giyé bái. Hás gorí, buijjó né? Tobe hás gorí Al Jazeera report mutabek dilla Lebnanor mazé Israel hamla gorí 77 zon manúic mari félaiyé. Hoóre bái, Lebnanor mazé hamla gorí óre Israel, só bái aina, Lebnanot 70 hamla ókkol goijjé. 77 zon manúic mari félaiyé, illa 527 zon manúic gáil goijjé bái. 527 zon manúic gail goijjé, 77 zon manúic bái Lebanonor mazé ei 2-3 din hámla gorar mazé Israel mari félaiye. Te Israel e de Amerika ibá ze hámla gorer Lebanonot, aññí yad gorer, Iranot gorer bái, onora báfo ya, hondilla public zaga, public ókkol zaga hámla gorer, saf gori onora manúic mara zar de lot faiba. Tobe házir Israelor mazé Iranor hámlar zoriya sirif 11 zon manúic mara giyé de bái. Kiyólla manúic, kiyólla 11 zon mara giyé hoilé, onora to hoi faro Irane public or zagar uore hámla no gorer, military site or uore hámla gorer de, airport or uore hámla gorer de, ze military base asé, inor uore hámla gorer de, 11 zon public manúic mara giyé. To Jordan or mazé fañs zon manúic mara giyé Iranor hámlar zoriya, engori hoór. To házir Kuwait or mazé sair zon mara giyé, 35 zon gail, engori report or mazé hoór. To bái házir Bahrain or mazé ekzon mara giyé, sair zon gail, engori hoiyé. Qatar or mazé endilla 16 zon mara giyé, engori bái. Házir 16 zon endilla gail óiye, engori hoór de. Injure óiye de, mara giyé de noó Qatar or mazé. To bái házir Dubai mazé tin zon mara giyé, 78 zon bái gail óiye. 78 zon gail óiye. Oman or mazé ekzon mara giyé, fañs zon gail óiye. Oman or mazé ekzon mara giyé, fañs zon gail óiye, engori hoiyé bái. To házir to endilla beca beci endilla US military ye dawa goijjé de, mani Irane military base or uore hámla goronor zoriya military base or, Amerika accept goijjé de, só zon military mara giyé accept goijjé, 18 zon foijjonto gail óiye engori endilla Amerika accept goijjé. Iranor hámlar zoriya bóli dun, ki óiye de, só zon mara giyé, endilla ki goijjé, 18 zon gail óiye, hailla ne, haillar hóbor mazé onora kintu hoi félaiyi, Iranor torfóttu 500 or uore dawa goijjé. Amerikar force mara giyé hoiyé. Kintu Amerika inkar gorer. Kintu Amerika inkar goilleyo Irane bái hondilla hámla ókkol goijjé, onora házir bái, onora sobse beci manúic endilla mara giyé de, házir gail óiye de beci Dubai mazé bái. Eri Irane yó sobse beci hámla goijjé de dec yián óilde honnán hobor no fán. Ek lombor or mazé endilla Dubai, dui lombor or mazé Kuwait, Bahrain. Inor uore beca beci hámla goijjé, lagatar hámla ókkol goijjé de. Buijjó né bái na? Beca beci. Uinor samne ar na Saudi Arab, Saudi Arabor samne mani Dubai mazé homman 100 gun na beci hámla goijjé de. To bái házir e hóbor gán onora zani lon beca beci zoruri bái. Házir bái report or mazé ziyán asé onora to ekkená gori hotá hoiyum. To bái házir Irane zin hámla goijjé Arob decor uore, in public asé de zagar mazé hámla goijjé de no, military base or uore hámla goijjé de. Embassy r uore hámla goijjé, military base or uore hámla goijjé de, public asé de endilla zagar uore hámla no goré bái. To bái házir airport or mazé endilla telor tankir uore zin hámla ókkol goijjé, bái añí onorare hoiyí de Irane hámla goijjé hoiyí bái. Kiyólla fura duniyar media r mazé dahá de Irane hámla goijjé de, telor tankit hámla goijjé, folana airport ot hámla goijjé, folana building or mazé, hotel or mazé hámla goijjé. Endilla bout video ókkol onora deikké de no. In bekkún bái Irane goijjé de no. In sabit ói giyé bái, Irane goijjé de no, keéngori sabit óiye onora só. Qatar edde Saudi Arab ókkol bái endilla arrest goijjé. Arrest goijjé, giraftar goijjé. Endilla Israelor ki ókkol hoi fare na, jasus ókkol, zine bútore oin dórai der de. Oin dórai der, uottú hámla gorer, drone hámla gorer. Endilla hone arrest goijjé de hone? Saudi Arab edde Qatar arrest goijjé de bái. Yá onora buzí faijjó né? Toi in kiyólla gorer de? Ar Saudi Arab edde bái házir ore ze Arob dece dus buzér, Amerika, Israel, ei Arob dec in, in beci dhoóñr golti gorer. Maincé uggúa hoó de bái, hál haçi kuñir gola, hoó de, hál haçi kuñir gola de bái Amerika. Amerika honótte Arob decor dus no bonibo bái. Ítara kafer hodún kiyólla musolmanor dus bonibo? Ítara dus óilde Israelor dus. Israelor gín beci somosya de, Arob decor gín no somosya, no somosya de, no somosya, Arob decor uore hámla gorer ítara. Onora report yián saf gorí buzí faijjó. To bái házir añí onora yar age hoiyí, Irane bilkul inkar gorer, zin public airport or uore, telor, dhoóñr dhoóñr telor yar uore, telor tanker uore hámla gorer de no. Ó telor factory r uore zin hámla ókkol gorer, oil or facility r uore, telor facility r uore zin hámla ókkol gorer, Irane hoó de añára gorí de no. Irane fule cúrut tulí hoi aiyér, in añára gorí de no. Azerbaijanor mazé zin hámla goijjé no, añára goijjí de no. Irane hoó de. Toi in Israele miliyóre jasus ókkole bútore bútore hámla gorer. Toi uottú drone loiyóre hámla ókkol gorer. Eilla Arob decor dhoóñr dhoóñr sis ókkolor uore. Toi Arob dece buzé de in Irane gorer. Irane añárar luksan gorer. Irane hoó de añára tuáñrar luksan no sai bilkul. Añára Amerikar base or uore hámla gorí de, Amerika añárar ducmon de. Añára tuáñrar bái ókkol. Toi bái házir Arob dec ókkol kiyólla ehón Iranor hélaf kessú no hoitó sair hoilé, toi bái Arob dece ekka ekka ót far, ekka ekka ót no furussa far, dore hoi no farer de. Dore hoi no farer de. Israelor jasus bái Middle East or mazé furaiya, dhan thala ehón jasus hoi fare né? Toi ei jasus ókkol ine bái zettót mazé ehón jong cúru ói giyé goi, Arob dec ókkolor bútore ei jasus ókkol ine hámla gora cúru gorí di félaiye, oin dórai diya, uottú drone ókkol, Israelor drone ókkol félar, kintu jasus ókkole ki gorer, bútore bútore oin dórai der. Dhoóñr dhoóñr building ókkolor uore, manúic ókkolor giya gorer. Toi báin onora só, Saudi Arob de Kotore nize bade báin Israel jasus ókkole arrest goijjé de báin. Yattu aró dhoóñr sobut onorattu aró laibo niki? Iín báin report, añí onorar hotá ziín hoiyí báin 3 din, 4 din age sobse, fura duniyar sobse beci dhoóñr journalist zibá asé, onora sói sóbi só. Íte nize baze báin, íte hotá nize baze hoiyé báin hotá iín. Bútore bútore Israel jasus ókkol hámla gorí diyan. Toi báin íte zeéñtte hoiyé, eéñtte honikka giya gorí nolo, mani lolo. Íte uggúa beci dhoóñr expert báin. Fura duniyar mazé sobse beci dhoóñr expert journalist, reporter hísabe ítare mana za. Ítar torfóttu nize baze hoiyé de. Muke hoiyé de, hoóde, illa Arob dec ókkolor bútore ziín alak alak zaga manúic ókkol mara zar, hámla ókkol gorí noile Amerika, Irane gorédde noó, iín Israele gorédde, en hoiyé íte ba nize baze accept goijjé, íte ba nize baze yián hoiyé de, jasus ókkol bútore bútore arrest goijjé. En hoiyé íte nize baze hoiyé báin, iín aijja reportor muúntu aigiyé, duniyar muúntu báin hotá yián aigiyé goi, yá bade Arob dec ókkole giraftar goijjé bútore bútore, yián muúntu aigiyé goi, yá bade báin Arob dec ókkole buzíyo farer. Iín Irane gorédde noó, beci cóto hámla Israele no añárar uore gorédde. Toi Israele gorédde tóile toó Amerikaye no usér. Israele gorédde óile kiyólla no usíbo? Misail har, drone har, iín toó Amerikaye no hoi fare, kiyólla hoilé Arob decor mazé ziín defense system ókkol asé na, Amerikare na. Toi Israelor hámla honó Amerikaye usíbo na? Amerikaye bilkúl no usíbo. Toi báin keéngori ottá bái, Arob dec ókkole ziín fuñdaigiri goijjé, e fuñdaigiri naijja ottá aró. Toi onorare yar age hoilam ze Arob dec ókkole Folostinor mazé hámla gorédde nizam mari táikke, e Arob decor lombor iín aibó. Onorare ek haza hoiyí, Arob dec iínor lombor hámaka aibó. Allaye honótte ítarare eri no dibó. Onorare beca beci hoiben, ziín eri no dóde soler. Buzó niya? Toi iín añár sobse beci dhoóñr hotá. Onorattú e ziníc yián buzá foribó, ziín Arob decor mazé hámla ókkol goré behar public zagar mazé iín óilde hone gorédde? Israele gorédde. Amerika Israel miliyóre gorédde. Kiyólla? Iran loi hóraf ói zaibólla buli. Ki hoiyóre? Irane añárar decor uore gunari goríbolla buli, añárar decor public zagar mazé hámla ókkol goré goré, Arob dec Iran loi hóraf ói zaibólla, Arob dece yó Iranor uore zong hámla goríbolla buli óre illa uskai dedde. Toi báin, házir video ibá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video ibá share goriba, channel subscribe goriba. Toi báin, siba 4ta baze añí video upload goijjí. Buzó né, onora fottí ek báin diba zar hámaka saiba. Iyar mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol añí explain goijjí. Toi báin, onora ze báin beca beci muhábbot fottí ek bái, añí request tákibo video ibáre ezzonor faro, group ot faro, video ibáre link só share gori diba. Link só share goille onora to beci download gori share gorot faro. Link loi zodi share goro, onora to asan óibo. Toi hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora Iran olla dua goró de, nai ottór. Noóile Iran illa kamiyabir sáte hámla ókkol goré de, keéngori goré.